Pzho Umhlobo Wenene FM no Mueic substance besithi bona andisiboni ithiwani ivote efanele kaVuvunginza ebethe hayembisene iqala waphinda wabuya hayi sorry bendifuna ukuthi bengekayimameli sisikakhle ungcame wapha ithiwani ke ngoku ivote yakhe iphoswa thatha ka leyo kubela kaloku okay yabo uyingcamele siyabuza kuwe kwemphulaphuli ku 089 410 3333 embizeni okanye moyeni na athela bake bavotela emanene ngokubhala kwabo nakumaswayivoxeke sithi emoyeni madoda uvukani mthimkhulu sithi madoda mayihlale emoyeni nakunovuvuke nje ubusotshila uthi emoyeni ukwanele mfundise emoyeni nakumaneza ntshoza emoyeni kwakunye nothobani phangele sithi emoyeni nobani somagwaza emoyeni na Reverend Tawu esithi emoyeni naye avumile jama esithi emoyeni Mayor Masheleni esithi naye mayingene emoyeni madoda Phikwa James Mphikwa James esithi naye madoda local slacker mayize bantwini sonwabeni emoyeni lelonke mafasi andinilinde pha kwiphone nxiba nzuzu uthi emoyeni naye apho kanti sekukhona uMrs Lodge nomadoda kudala khona uthi emoyeni uMrs Lodge naye apha kanti ke uUncle Cardo Africa isithi ke madoda hayi mayibuye emoyeni hayi sho sikhangele emnxebeni mhlobela Patrico siyaphila kanjani ohle ngulindile mbabe emonti emoyeni ithini into emoyeni good kosikakhulu mhlobela Patrico siyaphila kanjani thoba inceba philile khona kunjani kuyaphileka sithela nabani Thetha noSifiso eKapa ola Sifiso emoyeni okanye embizeni emoyeni baba bayisemoyeni emadoda engathi bathethe into enye ngathi bathethe into enye mhlobela Patrico siyaphila kanjani siyabulela kuhle kunjani kuyaphileka bra sithela nabani akhona Steven Emonti emoyeni bro unento ethi emoyeni ndiyafa lapha ekuthetheni kwakho into obuza uthi emoyeni ivile nje izinqizana noPhizho phakathi hayi sharp ke bhuti uPhizho ke lona lengaqhala ke ilizwi lakhe nguye lo wenza iintro zethu qho exactly nguye lo rapper phaya ingqinwa ngabaphulaphuli ke namhlanje into kuyayazi into ayenza yemadoda nithethe nama Simbra sithwaba hey niyabona ke soqabana sikhona Simbra kaloku sifuna ivote yakho emoyeni okanye embizeni hayi kumtha gqithe ayembizeni ifake ipraye nikhoze ingabikho ingxaki yakho English ingxaki yakho imfake ngapha lani ke passage i-English ubethe i-English ingqobo yi-English ipositive ke mafa kokuvota kwabo yiyo 91% emoyeni 9% qha bathi embizeni napha ku-Twitter @UWFM88_106FM embizeni 24% kanti ke emoyeni 76% yonke icacile ndisoloko ndinayo laa nto yoba ulukwazi nyhani kwaba bathi embizeni into yoba nitsho ngazizathu nanku nje bekunikile ingxaki English ndifuna ukhangela uWhatsAppman lakhizi kwelo cala lakho kanti ke nabantwana sesibafumene ngeli xesha samkhangelayo lirhuwa into yoba bona bavuke becinga ntoni na namhlanje